Han Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Hunyo 30, tuig 2026. Martes han ika-13 nga semana han katuigan. Kinuha dida han Ebanghelyo sumala kan San Mateo, Kapitulo 8, bersikulo 23, tubtob ngadto han 27. Sinakay hi Jesus han sakayan, ngan inupod ha iya an iya mga tinun-an. Han nakaturog hi Jesus, tigda la nga inabot in makusog nga alipuros ha lanaw. Sanglit ginsakayan na hira han mga balod, ngan haros na malunod an sakayan. Kundi nakaturog hi Jesus. Gindaop hiya han mga tinun-an, ngan ginsiring hin pagpukaw ha iya, "Talwasa kami, Ginoo. Malulunod kita." Ginsiring hira ni Jesus, "Kay ano nga nahadlok man kamo? Kagutiay han iyo pagtuo." Niyan, binuhat hiya, ngan ginsaway an hangin ngan an balod, ug nagmalinaw an dagat. Nahipausa hira ngatanan, ngan may hinsiring, "Hin-o ini nga tawo? Nasugot ha iya bisan an hangin ug balod." An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Haliputay nga pamalandong han Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw. An una nga mga Kristiyano, ilabi na dida han una, ikaduha, hasta pa ngada han ikatulo ka siglo han Singbahan Katoliko, an mga Kristiyano ginpipirsigir, ginpapatay. Damo hini an mga martir. Kay sindo kinikita nga Kristiyano, ginpipirsigir. Di ngani ginsusunog dida mga gladiator, itinutubong han mga mananap, mga leon. Kundi apisar hini, nagtikadamo lugod an mga martir, ug binurak an Kristiyanismo hadto pa la ngani nga syahan nga mga siglo han singbahan, nga bisan ngani an emperador nagin Katoliko, hi Emperador Constantino, nga anak hin naging santa, hi Santa Elena. Dida hiton nga panahon, an mga Kristiyano nakadto han mga katakumbas, nagtatago kon hira nagsasalin-urog han ira mga selebrasyon o han ira liturhiya, o kon di man dida hin mga lugar nga tago. Usa han ira mga ginhihimo nga mga simbolismo nga nakakahatag ha ira hin kusog ug kadasig ha kasingkasing, amo adton tulo nga mga batan-on dida han panahon ni Hadi Nebuchadnezzar, nga aton mababasa dida hiton libro ni Daniel, nga an mga ngaran hira Meshach, Shadrach ug Abednego. Ini hira, waray magsunod han ira hadi hin pagsingba hin mga diyos-diyos. Sanglit nagtap-ong hira hin gidadakoi nga kalayo, ngan iginsulod hira, iginlabog ngadto han naglalagablab nga kalayo. Kundi nanipausa an ngatanan nga waray hira masusunog, lugod ini nga tutulo nga mga batan-on nagkikinaranta han mga pulong han Dios, han mga Salmo. Wara hira masunog, sanglit iginpatanggal na la hira han hadi, nga bisan ngani ira mga bado, waray alimyon hin kalayo. Ini nga ira ginbuhat ug nahinabo, dako nga susbaranan nga naghatag hin kusog han mga ginmapipirsigir nga mga Kristiyano han una nga mga siglo han Kristiyanismo. Para ha ira, bisan magdiunano hin kakuri han kahimtangan, dara han persecution, diri hira nasusunog an mga Kristiyano. Diri hira napipirdi han mga problema, kay gindaog na hira ni Cristo. Sugad hini iton pagtan-aw hit usa nga Kristiyano. Diri ginlulupig han mga kakurian ug mga problema han kinabuhi. Apisar han makusog nga mga balod ug hangin, nakadto hi Jesus han ulin han sakayan, maupay an kakaturog. Sugad-sugad ini hiton iya kahimtangan, samtang nabiyaw, nabitay dida ha krus. Nasandig hiya han kaburut-on han Dios. Nasarig han gahom ug han kadako han gugma han Amay. Sugad hini iton Kristiyano. Ura-ura iton iya pagtapod, iton paghigugma ug kamahinatagon han Dios Amay. Kay totoo pa man ni Cristo, an hin-o man nga karuyag sumunod ha akon, magpas-an han iya krus. Ngan ha lain nga sitas nasiring hiya, pag-alagad kamo ha akon, nga malumo ug mapainubsanon nga kasingkasing, kay magaanay an akon yugo, ngan masayunay an akon ginpapas-an.